Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Qauluhu, perkataan rawi di hadis hatta jalasa, ai maksudnya jaa datang si laki-laki yang ternyata Jibril itu, hatta jalasa sehingga duduk dia si laki-laki, qariban dekat, minhu daripada Nabi. Wa qauluhu, dan perkataan rawi hadis, ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kepada baginda Nabi, lam yaqul, tidak berkata rawi hadis yaitu Sayyidina Umar, lam yaqul baina yadayh, langsung ilan Nabi aja kepada Nabi. Lam yaqul, tidak mengata Sayyidina Umar baina yadayh, di hadapan Nabi. Kenapa kada mengata baina yadayh, di hadapan Nabi? Qila, dikatakan, li'anna halahu, karena keadaan Jibril, yadullu, menunjukkan, ala annahu, atas bahwasanya Jibril, lam yaji muta'allima, tidak datang Jibril muta'alliman, sebagai pelajar. Jibril itu bukan sebagai pelajar, bukan sebagai santri datang. Wa inna majaa, hanya saja datang Jibril muallima, mengajari para sahabat, tapi dengan bentuk bertanya atau bertakun kepada Nabi. Wa qauluhu fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, menyandarkan Jibril akan dua lututnya kepada dua lutut Nabi. Zahiruhu, zahir hadis, annahu, bahwasanya Jibril, jalasa baina yadayhi, duduk Jibril baina yadayhi, di hadapan Nabi. Wa huwa kadzalik, dan itu memang, wa huwa kadzalik, dan itu memang seperti itu. Wa huwa, bermula dia keadaan sebenarnya, kadzalik, memang seperti itu. Jibril duduk di hadapan Nabi. Mun urang kadua ni bededatan kayak kita aja di tahun anulun peguruan kedua ni duduk menghadapi sidin, maka nang lu lintuhut besampok pulang, lintuhut besampok. Idlahu jalasa ila janibihi, karena jikalau duduk Jibril ila janibihi, ke samping, kalau duduk di samping atau di higa, lama amkanahul isnadu, lama niscaya tidaklah, amkanahu, memungkinkan akan Jibril, al isnadu, karena lau jalasa, jikalau duduk Jibril ila janibihi, ke samping Nabi, lama niscaya tiadalah, amkanahu, memungkinkan akan Jibril, illa, kecuali, isnadu rukbatin wahidatin, menyandarkan satu lintuhut saja. Amun duduk di higa kan besampuk tuh sabuting lintuhut saja. Amun duduk di higa besampuk tuh sabuting lintuhut saja di higa. Tapi amun nang dua lintuhut besampuk berarti berhadap-hadapan itu. Wahwa, dan itu, wahwa, dan itu nang besampuk dua lintuhut, ghairu julusil muta'allimi, bukanlah duduknya seorang pelajar, baina yaday syaikhihi, di hadapan gurunya, litta'allumi, untuk belajar. Nang besampok dua lintuhut ni tu
bukan adab seorang santri kepada guru. Tapi kenapa Jibril nang kayak itu bakal lakuan lawan Nabi? Liwa inna ma fa'ala dzalika Jibrilu. Nah, jadi kenapa itu menunjukkan bahwa Jibril itu datang bukan sebagai santri lawan baginda Nabi, tapi Jibril artinya kan ketika dijawab Nabi, ini jawaban apa Islam, dijawab Nabi ini bujur jar Jibril. Itu sudah menunjukkan sebenarnya Jibril itu bukan hendak belajar, tapi hendak melajari lawan beban sahabat tentang makna daripada Islam, makna iman, makna ihsan. Wa innama fa'ala dzalika Jibril alaihi salam, hanya saja memperbuat yang demikian itu Jibrilu oleh malaikat Jibril, litambihi untuk menjagakan, alama yambaghi lis-sa'ili atas sesuatu yang sepatutnya bagi orang yang bertanya, min quwwatin nafsi dari kuatnya hati, wa adamil istihya dan tiada malu, inda su'ali ketika bertanya. Wa in kanal mas'ulu sekalipun orang yang ditanya mimman daripada orang yahtarimuhu yang dia hormati, wa yahabuhu dan dia segani. Kenapa Jibril datang duduk besampuk lintuhut lawan Nabi? Itu sakira jadi pelajaran bagi kita ketika ada masalah nang apa kita hendak betakun lawan seorang guru, walaupun guru itu kita hormati benar, kita segani benar, kita jangan supan betakun lawan si guru nang itu. Kita harus punya kekuatan hati untuk bertanya lawan si guru itu. Jangan dihalangi oleh supan, akhirnya kita tagawi nang kada boleh, tagawi nang dilarang. Aku ada tahu pang hukumnya kada boleh aja. Ai kenapa mati kada tahu? Maka peguruan ada takun Jepang sidin apa hukumnya ini. Itu jangan supan aku aja. Nah supan tu nang salah. Satu pelajaran juga nih. Wa alama yambaghi lil mas'uli dan atas sesuatu yang sepatutnya bagi orang yang ditanya, minat tawadhu'i daripada tawadhu, wasafhi dan membiarkan anisaili daripada orang yang bertanya. Jadi kalau kita selaku tuan guru nang ditanya orang, kita harus tawadhu, jangan merasa diri kita mulia sehingga ketika ada orang yang kada beadab tersinggung. Datang orang kanu kita beilang, nah orangnya kada beadab, kita harus memposisikan diri kita sebagai makhluk Allah nang hakikatnya kita nang ini artinya hina, nang patut dimuliakan hanya Allah. Nah ketika ada orang yang datang kada memuliakan kita, kada menghormati kita kada sakit hati. Kita ada sakit hati. Jadi kayak apakah orang datang lawan kita tuh kelakuannya? Ada nang besisi ajakah mengiau kita. Ada nang maja tersinggung nih hati nih. Maja kada dikiau guru. Misalnya, itu kan kada baik, tuh sombong nih tuh. Wa in ta'adda ma yanbaghi minal ihtirami lil mas'uli wal adabi ma'ah. Wa in ta'adda sekalipun melampaui si orang yang bertanya, ma yanbaghi sesuatu yang sepatutnya, minal ihtirami daripada menghormati, lil mas'uli bagi nang ditanya, wal adabi dan beradab, ma'ahu beserta orang nang ditanya itu. Kadang-kadang diserkai itu kan menghadapi manusia ini datang kanu kita beadab kada atau kita aur gendah berait rumah manusia kayak itu. Nah disitulah kita, disinilah pelajaran hadis nih. Nah
Jibril datang sebagai bentuk laki-laki, nang mana datang Jibril langsung besampuk lintuhut lawan Nabi. Langsung artinya maka di hadapan murid-murid Nabi nih, ayo ada orang sana nggak ada menghormati tah di hadapan para sahabat. Di hadapan para sahabat, menikiti kam jadi guru karena ada orang datang. Ayah Padin habar, jangan kamu Udin misalnya. Ayah Pak habar din, mau gitu di hadapan murid, di hadapan santri. Menghormati keadaan apa ada, di sinilah pelajaran hadis nih. Sahabat tuh kada tahu pada itu Jibril sebenarnya. Siapa orang ini? Kita sebagai santri mungkin melihat guru kita diperlakukan yang kayak itu. Kayak apa hati kita? Maka ya Muhammad pulang. Muhammad, ya Allah. Besisi mengyau. Sahabat kedua ni, ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Nah, disinilah pelajaran. Mau Nabi tahu apa itu Jibril sudah. Jadi pelajaran. Nah, ketika kita kayaknya suatu saat kita tamat pesantren, kena jadi guru dituhakan di masyarakat, ada orang-orang yang kada beradab, kita lapang dada aja dan kita posisikan diri kita memang kita ini hakikatnya hina. Nang nang pantas dimuliakan, dihormati itu hanya Allah Ta'ala. Jadi kita kada tersinggung ketika ada orang ada hormat lawan kita. Qauluhu wa wadha'a kaffaihi ala fakhidhaihi, meletakkan si laki-laki itu kaffaihi akan dua telapak tangannya ala fakhidhaihi atas dua paha Nabi. Masya Allah. Wadha'a ar-rajulu, meletakkan si laki-laki kaffaihi akan dua telapak tangannya ala fakhidhaihi atas dua paha baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa fa'ala dzalika, memperbuat Jibril dzalik akan yang demikian itu lil istinasi, karena kejinakan, atau bahasa gue ini karena keakraban. Bi'tibari ma bainahuma, dengan memandang sesuatu yang ada antara keduanya Jibril dan Nabi, minal unsi, daripada akrab, daripada jinak, bil asli pada asal, hina ya'tihi, ketika datang Jibril akan Nabi, bil wahyi, dengan membawa wahyu. Waqad jaa, sungguh datang hadis musarrihan, menjelaskan bihadza, dan ini keterangan bahwa memang Jibril itu meletakkan dua telapak tangannya atas paha Nabi. Bi riwayatin Nasa'i, pada riwayat Imam An-Nasa'i. Min hadis Abi Hurairah, daripada hadis Abi Hurairah, wa Abi Dzarrin, dan Abi Dzar Ghifari, haitsu qala, sekira-kira berkata keduanya, hatta wadha'a yadayhi, sehingga meletakkan Jibril yadaihi, akan dua tangannya Jibril, ala rukbatain Nabi, atas dua lutut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qauluhu wa qala ya Muhammadu, berkata Jibril ya Muhammad. Nadahu bismihi, memanggil Jibril akan Nabi bismihi, dengan namanya. Kama tunadihil a'rabu, sebagaimana memanggil akan Nabi oleh orang-orang Arab bukit, Arab gunung, bukan Arab gunung itu bila berdapat Nabi ya Muhammad. Ya, waktu itu belum beradab lagi, tapi begitu sudah dekat lawan Nabi, tahu hukum kaduan jawabannya. Ma'annahu haramun, padahal haram mengiau ngaran Nabi itu besisi. Lianna halahu, karena keadaan Jibril, ya dulu menunjukkan itu keadaan, ala annahu lam yaji muta'allima,
bahwa Jibril kada datang belajar. Wa inna majaa muallima, hanya saja Jibril itu datang muallima, mengajar. Kama qaddamna, sebagaimana kami dahulukan itu penjelasan. Atau bisa juga qablal ilmi bitahrimih, sebelum tahu dan haramnya. Bisa juga diriwayat sebelum turun ayat bahwa memanggil Nabi dengan ngaran itu haram. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'dha. Nah, jadi barangkali datangnya Jibril ini sebelum turun ayat tentang haramnya memanggil Nabi dengan nama. Qala ba'dhuhum, berkata sebagian ulama, wa bima taqarrara, dan dengan sesuatu yang telah tetap. Ulima, wa bima taqarrara, dan dengan sesuatu yang telah tetap. Ilmu nidain, ilmu tentang memanggil. Wa bima taqarrara, dan dengan sesuatu yang telah tetap penjelasannya. Wa bima taqarrara, dan dengan sesuatu yang telah tetap penjelasannya. Ulima diketahui anna nida'a ghairil, anna bacaannya nih. Ulima diketahui anna nida'a ghairihi, bahwa memanggil orang lain. Anna nida'a ghairihi, bahwa memanggil orang lain. Mimman, dari sesuatu. Yastahiqqut, mimman, daripada orang. Mangiau orang dah. Mangiau orang lain. Mimman, daripada seseorang. Yastahiqqut tauqira, yang berhak dihormati. Bismihi, dengan ngarannya dikiau. Itu ghairu haramin, itu kada haram pada dasarnya, karena nang kaya Rasulullah tuh nah kan itu haram sudah mengusidin ya Muhammad ya Muhammad, lalu Jibril mengiau ya Muhammad. Nah itu diambil hukum bahwa memanggil orang nang dihormati bismihi, dengan ngarannya langsung, itu ghairu haramin, kada haram. Ada haram. Ikam dah lawan guru wajib menghormati, bila hendak beradab dah. Tapi ikam mengaran guru langsung ada haram. Secara hukum itu ada haram. Karena di Quran adalah janganlah mengaran guru, adalah. Di hadis adalah juga adalah ngaran ngaran guru itu haram. Ada. Jadi itu memang ada haram. Kamu guru esat haram nih tak? Inilah, ya ada dapat izin lagi kamu. Guru jidan tak? Ada haram bang nih tak? Kada haram, tapi kada beradab. Maka wabil adab yunalul ilm. Al adab fawqal ilm. Adab itu di atas ilmu. Bujur ilmu ikam
tahu bahwa di Quran, di hadis kada ada larangan mengiau orang tuh besisi, kada ada larangan. Tapi ada sesuatu yang lebih tinggi daripada ilmu, yaitu adab. Ngaran kuitan, kan besi kuitan ngarannya adol, dol nepang duit. Haram mengiau kuitan besisi. Di Quran hadis adalah janganlah mengiau ngaran kuitan besisi. Mengiau kadada bang, hukum larangan itu kadada, ada haram, tapi di situ ada sesuatu yang lebih, yaitu adab. Bilikah anak berkah hidup, beadab lawan kuitan, beadab lawan guru. Wa innama huwa khilaful aula, hanya saja mengiau orang besisi. Pada orang itu patut kita hormati seperti guru kita, seperti orang tua kita. Itu mengiau orang itu khilaful aula, menyalahi yang terbaik. Illa kecuali hukumnya berubah, ayyata'adzabih, bahwa dia merasa terganggu dengan besisi itu. Fayambaghi tahrimuh, maka seyugianya haram. Kuitan misalnya kada nyaman menarikam besisi mengiau sidin. Sakit hati sidin mereka kada beadab lawan sidin. Jadi dari sisi, jadi haramnya tuh dari sisi ikam menyakiti kuitan. Tapi seandainya kuitan kada sakit hati, rasuk lawan kuitan nih. Nah anak udin, nah abah adol, dol mana kita perjalanan, ay kita din kat situ dinai, oh ya sama kuitan. Namun kuitan kada sakit hati, ada kada haram, cuma kurang baik. Cuma bila kuitan sakit hati, yang bepala aku besi anak ini, ngaran besisi mengiau, kuitan sakit hati. Nah di situ hanya timbul haram, karena dari segi menyakiti hati kuitan. Qauluhu wa akhbirni wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah, nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din ad-dunya wal akhirah. Wal istita'atu, bermula kesanggupan untuk berhaji, ayam likal insanu, bahwa memiliki seseorang, ma akan sesuatu, yahtaju ilaihi, yang dia perlu kepada itu, ma fi safarihi, pada perjalanannya, ilal haji, kepada berhaji, zahaban tulaknya, warujuan dan buliknya, ada duit tuh. Min zadin, daripada bekal, wa markubin, dan kendaraan. Wa ma fi ma'na dzalik, dan sesuatu pada makna yang demikian itu, mimma la budda minhu, dari sesuatu yang tidak boleh tidak daripadanya. Napa? Daripada duit, napa-napa nang arti nang diperlukan dalam perjalanan, baik tulak ataupun bulik. Wa nafaqati man talzamuhu nafaqatuhu, dan napakah orang nang wajib akan dia menafkahinya, minal aulad, daripada anak, wal azwaji, bini, wa nahwihim, dan seumpama mereka, ila waqti ruju'ihi, sampai waktu kembalinya. Harus ada duit tuh. Seorang tolak haji, seorangan anak, bini itu wajib dibekali, diungkusi. Kada kau nang betawakal haji. Aku anak berhaji nah, tapi aku maju segan aku haji, jadi bini ditinggal, anak ditinggal. Masalah ungkos anak bini ada haji Allah Ta'ala, bah hanya manan itu. Wa takhtaliful istita'atu bi ikhtilafin nasi, berbeda-beda kesanggupan berhaji itu dengan berbedanya manusia. Wa bi ikhtilafil amakini, dan dengan berbedanya tempat
fil qurbi wal bu'di, pada dekat dan jauh. Jadi kayak orang Indonesia diperlukan bekalnya sekian juta, orang Malaysia tentu beda, orang nang Arab sana pun beda, tergantung jauhnya. Amun jauh tak banyak juga bekalnya, tak banyak juga biayanya, tak banyak juga duitnya. Amun orang Makkah pang setanah nih tuh tak sedikit. Jadi berkewajiban haji itu kada mesti sama, harus berduit misalnya 100 juta. Bagi orang Indonesia mungkin harus berduit 100 juta. Bagi orang yang di Arab sana kira-kira mun 10 juta gin sudah wajib berhaji. Wa man takallafa al-hajja syauqan ila baitillahil haram wa hirsan ala iqamati hadhihi al-faridati min dinillah وليس بمستطيع من كل الوجوه فإيمانه أكمل وثوابه أعظم أجزل ولكن بشرط ألا يضيع بسبب ذلك شيئا من حقوق الله تعالى لا في سفره ولا في وطنه وإلا كان آثما وفي حرج. Waman takallafal hajja, barang siapa memaksakan berhaji. Orang yang memaksakan tetap berhaji di pangakuna. Syauqan, karena rindu ila baitillahil haram, kepada Makkah, baitillahil haram, ke rumah Allah nang haram ya. Ya anu ta, mas baitullah teh, karena rindu hendak melihat Ka'bah. Orang yang memaksa akan berhaji karena inya rindu hendak melihat Ka'bah, rindu tawaf di Ka'bah. Wa hirsan ala iqamati hadhil faridati, dan karena kepingin atas mendirikan ini kefarduan min dinillah, dari agama Allah. Karena inya hendak benar menyempurnakan rukun Islamnya nang kalima nih. Walakin wa walaysa bimustati'in min kullil wujuh, dan tiadalah dia sanggup dari setiap rupa. Artinya nang kesanggupan tadi itu daripada zat dan markub, bekal dan artinya kendaraan. Itu dan dari setiap segi inya kada sanggup dari segi bekal. Inya mungkin mayu sagan inya aja. Mayu sagan inya aja. Sagan anak bininya bang. Kada mayu nang sanu cuma ada jadi tinggalinya. Ibarat mayunya 10 juta, ada sagan anak bini 1 juta, 2 juta misalnya. Walaysa bimustati'in min kullil wujuh, dan tiadalah dia sanggup dari setiap rupa. Nang syarat nang sanggup tu nah, inya kada sempurna. Tapi nya kehendakan sudah berhaji. Fa imanuhu akmalu, iman itu sempurna. Wa thawabuhu azamu ajzalu, pahalanya itu agung dan ajzal, besar. Boleh artinya ada Bapak, walakin tetapi bisyarti, dengan syarat alla yudayya, bahwa dia tidak mensia-siakan. Bisababi dzalika, dan sebab itu memaksa akan berhaji itu. Inya kada mensia-siakan syai'an min huquqillah, sesuatu daripada hak Allah. La fi safari, tidak pada waktu perjalanannya, wala fi watani, dan tidak pada kampung halamannya. Nang halaman apa? Anak bini harus ridha lawan ibar surang kada berduit. Dititipanan mintuha kah barang aja atau lawan keluarga kah atau siapa tolongin dululah, artinya napa keperluan anak biniku, apa aku nih kada kau meninggali jadi hutangnya nah. Bila orang lain menyanggupi tolak ke haji, walaupun bini itu kada disangguin apa-apa, kada dibekalin apa-apa. Mun gara-gara seorang mengarasi tolak haji, anak bini kelaparan di rumah di kampung halaman, haram itu. Mithla ay
Iwa illa jika inya mensia-siakan hak Allah, kewajiban, kana asima inya berdosa, wa fi harjin dan pada dosa. Asima tu inya berdosa, wa fi harjin dan pada dosa. Berdosa nang pada dosa itu apa? Ibadahnya tu sia-sia, hajinya tu sia-sia. Hajinya tu sia-sia ketika anak bini tabangkalai di kampung halaman. Mithla ayyu safira, seumpama bahwa dia musafir, wayatruka dan dia meninggalkan min fardillahi ta'ala alaih, daripada kewajiban Allah alaihi atas dirinya. Nah apa? Wayatruka dan dia meninggalkan man akan orang. Wayatruka man bacaannya. Mithla ayyu safira, seumpama bahwa dia musafir tulak ke Makkah hendak berhaji. Wayatruka dan dia meninggalkan man akan orang. Faradallahu ta'ala alaih, yang mewajibkan Allah alaihi atas dia, nafaqatahum, akan maungkusi mereka. Dia biarkan orang-orang yang wajib diungkusi, da'iin, tersia-sia. La syai'a lahum, tidak ada sesuatu bagi mereka. Anak bini kada ditinggalin apa-apa. Aku bertawakalin Allah Ta'ala aja. Aku sudah kada tahan lagi, aku nak ke Makkah di bang. Anak bini ditinggalkan di benua, dibekali kada, diungkusi kada. Au yakuna fi safarihi, atau adalah dia pada waktu musafirnya muttakilan ala mas'alatin nas, artinya muttakilan jadi beban. Muttak itu artinya membebani orang. Nah, atau adalah dia pada waktu musafirnya muttakilan, membebani orang, jadi beban. Ini pada waktu jadi beban. Kenapa jadi bebannya? Muttakilah itu kenapa jadi beban? Ala mas'alatin nas, atas mainta-inta lawan manusia. Asal arti muttakilan itu artinya apa artinya? Bahundapang bahasa kampung. Ini tulak kada bisa sangguan. Ini besarah bepasrah aja lawan pikirannya apa nyaman aja kok. Nyaman aja aku beinta-inta lawan manusia. Sama tulak ke pesantren kada bisa sangguan. Itu napa nyaman aku je nama intai lawan kakawanan ngena. Luput nih tuh ada baik. Au yakuna fi safarihi, atau adalah dia pada musafirnya muttakilan, menjadi beban lawan orang lain. Napa jadi bebannya nih tuh? Ala mas'alatin nas, maintai orang inya. Masyghulal qalbi, sibuk hatinya, bitasyawufi ilaihim, dan maharap kepada orang. Au yudayya, atau dia mensia-siakan bisababis safari, dan sebab musafir itu syai'an minas salawatil maktubati, sesuatu daripada sembahyang fardu. Apalagi nang ziarah-ziarah wali songo, sembahyang ditinggalkan, tulak ziarah sembahyang subuh tak jam 9 kauyuhan awak. Kauyuhan awak misalnya bakas ziarah itu sunat saja. Lalu sampai ke rumah jam 3, guring subuh mendengar orang bang. Tapi kada kau hendak luput kelapahan, luput nih tak. Apalagi nang begadang malam. Kisah nang anak jadi wali kada beguringan. Subuh melandau. Au yaqa'a fi syai'in minal muharramat, atau terjatuh dia pada sesuatu daripada yang diharamkan. Pamasaluman, maka perumpamaan orang yusafiru ilal haji, yang musafir kepada berhaji, ala hadzal wajhi, atas ini rupa,
Waqad wasa'allahu lahu fitarki, padahal meluaskan Allah baginya pada meninggalkan. Padahal bila selama ini kada biaya untuk meninggali anak bini, boleh aja kada berhaji dulu, mun duitnya kada ada. Haitsu lam yakunu mustati'a, sekira-kira haitsu lam yakun, sekira-kira tidaklah dia sanggup. Artinya inya kada sanggup lagi. Ada ya duit segen tula ke Makkah, tapi bekal segen meninggali anak bini kada ada, tu belum sanggup lagi. Tapi tetap dikarasinya hendak berhaji. Itu perumpamaan orang seperti itu, masaluman, perumpamaan seseorang ya'muru, yang membangun kasran, satu istana, wa yakhribu misra, dan merubuhkan satu kota. Jadi satu istana dibangunnya, tapi satu kota dihancurkannya. Padahal mana baiknya? Baik membangun kota daripada membangun satu istana itu. Nabbahna ala dzalik, kami jaga akan atas itu, lianna katsiran minal ammati, karena kebanyakan daripada orang awam, yusafiruna ala hadzal wajhi, mereka musafir atas ini rupa. Musafirnya bukan hanya berhaji ini, ziarah wali songo, ziarah macam-macam. Wa yadhunnun, mereka mengira annahum, bahwasanya mereka yataqarrabun, mendekat ilallah, kepada Allah, bihaji baitih, dengan berhaji ke rumah Allah, Ka'bah, atau dengan ziarah ke wali-wali Allah. Asa genal benar pahalanya. Tapi nang diwajibakan apa? Tabangkalai. Wahum fi ghayatil bu'di anhu, mereka pada bersengatan jauh dari Allah. Li'annahum lam yadkhulul amra min babihi, karena mereka tidak masuk ini perkara dari pintunya. Kita hendak beribadah lawan Allah Ta'ala, kita hendak dekat dengan Allah, masuki jalan dekat lawan Allah tu lewat pintu-pintunya. Pintu-pintu dekat dengan Allah Ta'ala tu napa? Laksanakan kewajiban. Nang mana nang lebih utama, itu nang didahuluakan. Wa idza kana hadza fil hajjil mafrud, apabila adalah ini pada haji yang diwajibkan, fa'lam, maka ketahuilah olehmu, annahu, bahwasanya, yakunu fil hajjil ladzi laisa bimafrudin, adalah pada haji nang kada wajib, nang haji nang kedua, ketiga, sawat nang kaya ini pulang, anak bini ditinggalkan tanpa ungkos, tanpa bekal, maka orang itu a'zama haraja, lebih besar dosanya, wa aktsara tasydida, lebih banyak ancamannya. Ancaman tasydid itu bersengatan, ya ancaman aja. Nah, aku ini marti itu saya kira ikam paham aja yang nyaman. Wa kalamuna hadza fi haqqil ajizid dhaif, pembicaraan kami ini pada hak orang yang lemah, al-ajiz, yang kada sanggup, al-dhaif, yang lemah dari segi kemampuan, bukan awaknya nang lemah, duitnya nang lemah. Bagi saya tahu hutang, ada wajib masih berhaji, apalagi dipaksakan sampai nang anak bini ditinggalkan. Hakun artinya napa? Anak bini kelaparan, anak bini tak sia-siakan. Nah, kecuali ada solusinya, misalnya ada orang yang menyanggupi, ayo selama ikam pulang ke Makkah, ungkos anak bini ikam aku dahulu menyanggupi, menyandang. Nah, ada apa-apaan itu. Wa ammal qawiyul mustathi'u, adapun orang yang kuat lagi sanggup, faqad dzakarna, sungguh kami sebutkan, annahu, bahwasanya, yata'akkadu alaihi, bersengatan atas dia, bersengatan tuntutan, bersengatan kuat tuntutan, alaihi, atas si orang yang sugih itu, al-mubadaratu, oleh bersegera,
bihajjatil islami dengan bahaji nang rukun Islam itu. Bahaji Islam tuh haji nang rukun Islam nang sekali seumur hidup. Thumma yustahabbu lahu ba'da dzalika, kemudian disunatkan bahaji lahu bagi dia sesudah itu. Disunatkan sesudahnya bahaji nang pertama kali nang wajib inya kan orang sugih anak bininya nyaman benar ada orang sugih kan miliaran duit nang kayak haji ijain itu haji sudah, tapi disunatkan bagi dia sesudah itu alla yatruka, bahwa tidak meninggalkan dia at-tatawu'a akan menggawi nang sunat bil haji dengan berhaji. Nah jadi bagi orang-orang berduit kawanya haji saben tahun sunat, kawanya umrah saben hari kah saben bulan kah baik, tapi kewajiban yang lebih utama kada ditinggalakan. Nang kayak membantu keluarga, membantu jiran tetangga. Qala ba'du salaf rahmatullah alaihim, aqallu dzalika, paling kurang yang demikian itu nang bahaji sunat bagi nang sugih, alla tamurra alai khamsatu awamin, bahwa tidak lewat atas dia 5 tahun, illa melainkan wa hujja wa yahujja, berhaji dia pihak pada itu 5 tahun, hajjatan akan satu bahaji. Bagi nang sugih paling tidak 5 tahun sekalinya bahaji. Wa qad balaghana 'anillahi ta'ala annahu qala inna 'abdan, sesungguhnya seorang hamba ya Tuhan, sahhahtu, aku sihatkan lahu bagi dia jasmaninya, wa wassa'tu 'alaihi fil ma'isyati, aku luaskan atas dia pada penghidupannya, tamdi 'alaihi khamsatu awamin, berlalu atasnya 5 tahun, walam yafid alayya, dan nya kada datang atasku, wafada yafidu, walam yafid, dan nya kada datang alayya atasku, kada jadi tamuku ya Allah Ta'ala. Jadi tamu Allah itu napa? Ya kita berhaji itu atau berumrah. Orang ni Tuhan ku sihatakan jasmaninya, ku luasakan rezekinya. 5 tahun ya tuh nya kada berhaji-haji jual lawan dia aku, kada datang-datang lawan dia aku, kada berumrah, kada berhaji. Nah itu orang la mahrumun, sungguh tertegah. La mahrumun, sungguh tertegah daripada dapat rahmat Allah. Qultu, aku berkata, wa innama yanbaghi lil muslimi, hanya saja seyogianya bagi orang muslim, al-qadiri, yang kuasa, yang sanggup, al-istiksaru, memperbanyak, minal haji, daripada berhaji, lima fihi, karena sesuatu yang ada pada berhaji, minat ta'zimi, daripada mengagungkan, li hurumatillahi, bagi kehormatan Allah, wa sya'airihi, dan syiar Allah, allati ta'zimuha, yang mengagungkan syiar itu, min taqwal qulub, dari takwanya hati. Dalam berhaji itu kan syiar-syiar Allah nampak situ tuh. Kita wukuf di Arafah, kita mabit di Muzdalifah, kita artinya luntar jamrah, tawaf di Baitullah. Labbaik Allahumma labbaik, jutaan orang bersuara kayak itu, kayak apa rasanya? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Mudahan kita bahagian bertahan. Walima fihi minal fadli alladhi waradat bihil akhbaru, dan karena sesuatu yang ada pada berhaji, minal fadli, daripada keutamaan,
alladzi waradat bihil akhbaru, yang mendatang dengannya habar atau hadis. Qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, afdalul jihadi al-hajju, paling afdal berjihad itu ya berhaji. Jadi bagi orang yang belum berhaji, jangan berjihad dulu, berhaji dulu. Bagi nang mampu, bagi nang sanggup, bagi nang sugih. Itu paling afdal jihadnya Nabi, karena berhaji ini lawan duitnya, lawan awak-awaknya lapah. Duitnya lawan awaknya. Waqala alaihi salam, Rasulullah bersabda, innal hajja, sesungguhnya berhaji, yahdimu ma qablah, meruntuhkan sesuatu yang sebelumnya, minadz dzunub, daripada dosa. Waqala alaihi salatu wassalam, Nabi bersabda lagi, man hajja, siapa berhaji, falam yarfuth, dan dia tidak berbuat, falam yarfuth, dan inya kada berkata-kata kotor. Hati-hati berhaji itulah daripada suara tuh pemuntungan itu. Ada orang sihat awak mulai benua sampai ke situ melihat orang yang panggeringan. Jadi bersuaranya diri tuh garing, artinya nih tetap aja dikarasi tulak mengalihi orang wara. Mengalihi orang wara, ya muntungnya nih menyambeti orang, mengalihi orang wara. Caranya dosa tulak nih artinya nih mariputakan orang. Sekalinya nang disambet tu sigar, seorang nang garing banget pada nang mengalihi. Di Makkah ini jangankan suara muntung, di hati aja gin, di hati aja gin. Aku waktu umrah tuh, nah. Jadi waktu tawaf tuh kepingin udu Imam Syafi'i aja segera janda gatuk bebinian. Jadi bila ada waktu tawaf tuh, di hatiku nih, bila ada binian beliau aku berjauh berhindar. Pokoknya nang aku hendak jago, artinya sekira udu tuh mazhab Syafi'i aja kada betal dah. Jadi amun mazhab lain pada Syafi'i kan kayak Imam Maliki, Imam Hanafi itu kada betal tagatuk bibinian. Ini aku di tempat suci, di tempat Ka'bah nih. Tawaf. Jadi tawaf itu bila ada binian beliau. Lalu di hati tegeritik, nah aku kawa nih. Kawa nih artinya aku nih kada betal udu. Di hati aja merasa diri nih kawa cukup jadi orang aku. Nomor anjasnya cewek. Bebinian maranja. Orang Afrika maranja dia aku. Langsung aja mbak itu tergeritik langsung ranja orang. Nomor anja binian betal lah ngononya. Kain ihram dong. Jadi kada kawa di Makkah nih hati aja gini. Apalagi nang suara tuh ikam. Artinya Nabi, man hajja, siapa berhaji, falam yarfuth, maka dia tidak berkata-kata kotor atau berkata-kata nang kada baik. Walam yafsuq, dan tidak berbuat dosa. Tidak berbuat buruk. Pasaka tuh kalau yarfuth itu dimuntung, kalau yafsuq tuh di perbuatan. Dia tidak berkata-kata keji, walam yafsuq, dan dia tidak berbuat keji, maksiat dan dosa macam-macam. Kharaja min dzunubihi, keluarlah dia dari dosa-dosanya, ka yauma waladathu ummuh, seperti hari yang melahirkan akan dia oleh ibunya. Jadi orang yang berhaji itu bila menjaga muntung, menjaga perbuatan dari nang diharamkan Allah, itu bersih dari dosa seperti baru lahir dari perut ibunya. Warrafath wal fusuqu, rafath dan fusuk, syai'ani, dua sesuatu, jami'ani, yang mencakup, lil aqwali, bagi perbuatan, wal af'alil qabihati, dan aqwal itu perkataan,
Jadi rafath itu perkataan tadi. Jadi rafath dan fusuk itu dua sesuatu, dua kalimat jami'ani yang mencakup keduanya lil aqwali bagi perkataan wal af'ali dan perbuatan al qabihati nang buruk nang jahat. Wa qala alaihi salatu wassalam al-umratu ilal umrati kafaratun lima bainahuma, umrah kepada umrah. Di tahun ini umrah, tahun ini umrah ulang. Itu kafaratun, penebus lima bainahuma, bagi dosa yang terjadi antara kedua umrah itu. Wal hajjul mabruru, haji mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Wal hajjul mabruru, haji mabrur laisa lahu jazaa'un, tidak ada bagi dia jazaa'un, balasan, illal jannatu, kecuali surga. Haji mabrur itu balasannya surga aja lagi. Wa qala alaihi salatu wassalam, Nabi bersabda, birrul haji it'amut ta'am wa lainul kalam. Birrul haji, mabrurnya ibadah haji, it'amut ta'am, memberi makani orang lain katuju. Ini jadi orang yang dermawan. Walainul kalam, dan lembut pamandiran. Jadi bila orang tuh datang berhaji, tanda haji itu mabrur, nya pemurah orangnya mbak datang berhaji itu. Pemurah, katanya memberi makani orang. Jadi bila mbak orang datang berhaji itu pemalar, mardut nih tuh. Mbah datang berhaji jadi orang pemalar, mardut hajinya itu. Walainul kalam, dan lembut pemandiran. Jadi orang datang berhaji itu lembut nyebu pandir. Mbah datang berhaji pemamayan. Mbah datang berhaji kasar pemuntungan. Sekali bersuara tersinggung orang. Jadi itu tital haji. Jadi bila muntung tuh pamamayan, muntung tuh kasar pemandiran, biar haji siapa gelarnya? Tuh gelar haji. Haji belum makbul lagi hajinya. Belum mabrur lagi, jadi haji belum. Wa qala alaihi salam, al-hujjaju wal ummaru wafdullah. Orang-orang yang berhaji wal ummaru, orang-orang yang berumrah itu wafdullah, tamu-tamu Allah. Tamu. Jadi orang-orang yang berhaji berumrah itu tamu lawan Allah Ta'ala. In sa'alu, jika mereka minta, tu diberi mereka. Nah, orang jadi tamu. Wa in da'au ujibu, jika mereka berdoa, ujibu diperkenankan. Wa in anfaqu, dan jika mereka menafkahkan duitnya itu khullifa, digantikan, atau khallafa, menggantikan Allah, bisa bacanya khallafa, bisa khallafa, menggantikan Allah lahum, bagi mereka. Jadi kalau orang-orang berhaji asal hajinya itu mabrur, kadang-kadang bangkrut gara-gara berhaji, malahan lebih nyaman dari sebelum berhaji. Orang berumrah itu, mbah datang berhaji timbul bangkrut. Tuh waktu berhaji kada biris entah. Duit nang sagan berhaji haji gini, bila digunakan ke lain, cagaran marusak. Ini duit sagan berhaji niat lalu digunakan sagan bermodal usaha, hancur usaha tu cagaran, bangkrut, rugi. Duit sagan berhaji tu orang ngemotor, motornya rusak kena. Mah bisakan duit narai kena. Ini kisah nyata orang seorang nang berkisah dia kok.
Karena arisannya anak bahaji, bila karena arisan anak bahaji, atau bila payo kabun gada anak bahaji. Payo jenong bini sayang banyak gitu, kita mudalakan aja. Hakun aja rugi. Tahu tinggal hutangnya usaha tuh. Nah, kemudian wa min akadil muhimmat alal musafir ilal hajj al ijtihad fi ayyakuna zaduhu tayyiba wallahu a'lam. Dua pak aja nah, gotong royong santri lah, berarti sampah-sampah dibuangi, kita zikiran hari ini. Makanan gak dulu, bila makanan Al-Fatihah.